ici à Emlil pour une jolie promenade dans les montagnes. Ça nous rappelle un peu la Suisse parce qu'on vient de la Suisse. Donc ça fait très plaisir de découvrir les paysages et de rencontrer des gens aussi sympathiques. On a entendu parler des malheureux événements qui se sont déroulés dans la région il y a très peu de temps. Ça ne nous a pas empêché de venir faire cette promenade aujourd'hui et on est très content de l'avoir fait. Et malheureusement, il y a des gens fous et malhonnêtes partout dans le monde, donc ça change rien à notre envie de voyager et de découvrir votre pays. Le Maroc est très sympathique avec nous, les gens sont très chaleureux et puis sécurisés. Oui, il y a beaucoup de police en ville, donc franchement on se sent pas en danger du tout. Non. The drama in the mountains didn't stop us to come here. And it's really horrible what happened, but it's still important to visit the mountains and then the village. We're here from Germany today and we were shocked what happened. It's a horrible thing, but it didn't stop us to come here today. It's a beautiful environment, it's so peaceful, and yeah, we definitely come back next time we visit, and we're very excited about the food and yeah, hope to see more of the city. On est arrivé ce matin avec un guide, on vient de Marrakech où on loge, donc on est là pour la journée et on a fait la balade et les montagnes sont magnifiques. On a très bien mangé à midi, on est allé leur acheter un bonnet berbère, donc voilà, c'est parfait. Moi j'ai adoré, c'est beau, il fait beau et les montagnes elles sont trop belles. Eh bien, les gens ont l'air sympathiques, on en a croisé plusieurs, on a salué, on a dit bonjour. Chez nous, on ne nous répond pas, ici, on nous dit bonjour. Donc déjà, c'est un plus, le soleil est au rendez-vous alors qu'il pleuvait chez nous quand on est parti hier. Donc c'est une très bonne approche de ce lieu et de ce village. Les paysages sont sublimes, ça passe du rose ocre, du rouge, l'oranger, avec les villages qui se confondent sur le fond des montagnes. Et puis d'un seul coup, on arrive par ici, ça change légèrement de couleur, ça devient un peu moins ocre, c'est un peu plus beige. Et c'est très beau, c'est incurvé, ça, à peine on les voit sortir, quoi, les villages des vallées, les villages berbères et tout ça, c'est super beau, ouais, on aime beaucoup. I really like about Emil is that it's beautiful, it's very quiet, it's very high, the views are amazing and the weather is really good, so it's a beautiful place to be. Yeah, it feels like a remote area, and that's what I really like about, because yesterday we were just for a few hours in Marrakech and it's so busy, the streets are filled with traffic and people, and then you get to this place and it's very quiet and yeah, it looks very peaceful. About Toubgal, yeah, the mountain, and it looks like a really nice high peak to climb. بعد الحادثة ولا الكارثة ولا الفاجعة اللي يمكن نسميها اللي حلت بمنطقة إملين، الآن المنطقة تعرف حركة عادية بالنسبة للسواح، عندنا ما يفوق حاليا 70 ولا 80 سائح مريزيرفين هنا في لي زوبيرج كاينين، وبالنسبة للناس اللي طالعين للقمة ديال توبقال عندنا أموا 31 ولا 40 سائح اللي غاديين يطلعوا للقمة ديال توبقال في ظروف عادية، وبالنسبة لي ريزيرفاسيون بالنسبة لي أنا عندي وكالة أصفار حاليا مازال ما كاين حتى شي أنولاسيون، ويعني حركة عادية، وهذا الحدث يمكن يوقع في أي بلد، والسلطات المحلية راه تقوم بالدور ديالها وكاينة التعزيزات الأمنية، يعني السواح تيحسوا بالأمان. إذا شاف هذا المشهد هذا هذا الشيء حنا كنستنكروه كمغاربه، وفي نفس الوقت غادي نقول بانه غادي يزيدنا حنا اصرار كمرشدين سياحيين باش نهتموا بالسياحه ونبقاو نشوفوا نعطيو ليماج اللي كنا كنعطيوها، نعاود نزيدوا واحد شويه في التعريف بالبلاد ديالنا، وفي نفس الوقت نعاود ناكد بان حنا هذا الشيء كنستنكروه كساكنه ديال المنطقه، بالرغم من الواقعه اللي وقعت باقي الناس الحمد لله كيتوافدوا على المنطقه، باقي السياحه كتجي وكيديروا كما نورمال، كيديروا لا مارش ديالهم، كيتغداو، كيديروا ليزيكسكورسيون، الناس باقي
الاخي خدامين الحمد لله. هادشي كما قلت لك حيزيدنا اصرار حتى حنايا كمرشدين باش نهتموا بالقطاع، وفي نفس الوقت هادشي ما ينقصش من العزيمه ديالتنا وما غاديش يفشلنا الحمد لله. حنا كساكنه مصدومين بزاف ملي سمعنا هذا الخبر هذا، يعني شي حاجه يعني جديده على المنطقه، ماشي منطقه فينا ما عمرنا شفنا بحال هادشي هذا. ولكن الحمد لله حنا باقي يعني باقي الامل قدامنا وماشي جايه النهايه وماشي غنحبسوا ولا شي حاجه، يعني المنطقه غتبقى كما هي امنه وبالامن والاستقرار، ومرحبا بالزوار في اي وقت وفي اي مكان. الحمد لله لحد الان ما كاينش شي دي ريبيركوسيون زعما مهمين على السياح لحد الان اللي فهمنا. كاين جوج ديال الناس هما اللي انولوا الحجز ديالهم، والامور راه غاديه مزيان الحمد لله، غاديه عاديه، وجاونا دي ريزيرفاسيون بالنسبه للحجوزات بالنسبه ل 2019. نهار الحديث هو فاش كان واحد شويه ديال بيرتورباسيون، استدير فاش حبسوا هذيك الطريق بطبيعه الحال كاين الناس الامن كيدير العمل ديالهم، ولكن دابا الحمد لله الامور غاديه طبيعيه جدا. السياح غاديين تيطلعوا تبقى جايين المأوي والفنادق في إمليل وفي النواحي خدامين مزيان، كل شيء عادي الحمد لله لحد الان. بالارقام شحال عدد الحجوزات اللي كاينه حاليا منطقه امليل ولا في منطقه تبقال؟ بالضبط ما عنديش، ولكن تجاوزات داك الشيء اللي كان داك العام بواحد 15% تقريبا، هذا الشيء اللي وصلنا لنا في الاستاتيستيك اللي عندنا، وتنتمناو ان شاء الله في بدايه 2019 تكون ان شاء الله اكثر، تكون اكثر، لان الامور غترجع المياه غترجع لمجاريها والامور غاديه عاديه جدا الحمد لله، والامن راه كاين في بلادنا.